Bonjour, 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 bonjour. Bon, za amal vidéo ni bora réglage. Izy koa misy raha marigny, zay koa karaha zay koa bora réglage. Izy koa misy raha marigny fo. Misy raha marigny nivolaninao tao, mais zay mbola misalasala fotony anao depuis anao en place-nao, anao maro raha tsy mety nataon'ny fanjakana. Maro hitanao maso izy io baka. Niananao anao saky nivolagna. Niananao na saky nivolagna hitanao maso raha nataony. Bon, possible anao mivolagna tsy miaraka amin'ny fanjakana. Le contraire, miaraka amin'ny Jocelyne Maxime, tsy possible anao tsy miaraka amin'ny fanjakana. Mais bon bref, ça c'est une question na hely fô. Anao mivolagna resaka gymnase, déjà gymnase andeha touchénareo, stade andeha touchénareo, même mitabe mbola tsy vitanareo. En même temps, c'est crainte, c'est une prioritaire. Raha nivolagninao, araiky tiako, izy koa marigny fo aminaka. Resaka appel d'offre. Resaka appel d'offre, raha zegny koa tsisy anja Madagascar androso. Appel d'offre magnabiagna soit pour la sécrène, pour l'énergie, pour l'agriculture, pour diaby. Exemple, appel d'offre pour la vanille, tsy possible raha vato mangaza raiky andeha hitondra raha jiaby. Tsy possible zegny. Zay mampandroboka Madagascar. Ok, misy question hely fo apetrako aminao, bora réglage. Anao marikitry vahoaka. Je suis d'accord. Est-ce que le 25 septembre io anao marikitry vahoaka? Fotony resaka délestage le raha. Resaka délestage le raha. Est-ce que le 25 septembre anao zio mavita magnirika vahoaka alo tsika hiady zony tsika boka Diego Suarez et pour le 25 septembre resaka délestage. Raha zay boka ataony Tananarivo agny. I Gasikara mivolagna. Zegny amizay volanko. Atsika mbo mandinia izy koa mivolagna. Eko anareo député, eko anareo jiaby ministre et tout ça. Zay ne volanko. Gasikara mivolagna raha karaha zay. Atsika Tananarivo. Za amindraiky mivolagna atsika eran'ny Madagasikara. Eran'ny Madagasikara. Azonareo zegny. Tsy Tananarivo zaraiky resaka délestage io. Olo jiaby resaka délestage. Eran'ny Madagasikara. Donc, comment ça? Kazameloko amizay nareo volagna sasany volagna Tananarivo fotiny par rapport à raha volagninareo olo amizay mivolagna hay. Izy ty mba Tananarivo fo misy délestage. Izy ty mba Tananarivo fo misy délestage. Anareo jiaby député io tokony magnirika le vahoakanareo alotsika andeha amin'ny lalabe pour miady resaka délestage. Za mivolagna aminareo tsisy olo mamakimaky raha, c'est une manifestation pacifique. Raha tokony ataony en force, tokony miza sécurité n'olo jiaby fa tsy andeha mopok'olo. Fotony ireo io fetsy. I raha andeha ataondreo possible reo io magnirika olo mamakimaky raha ataondreo fa atsika mamaky izy. Donc anareo force, anareo miaraka amin'ny vahoaka, anareo tokony mijiky miaraka amin'ny manao manifestation magnano sécurisation. Raha tadiavinay ny rano jiro en 2025, vous vous rendez compte? Madagascar mbola mijaly raha zegny. Zavanareo zay volanko stratégie ty volanko possible izy tsy hitanareo mba agnatinao. Zay ny volagny maro olo mivolagna aminaka avy ety anao avy non tsy de maro loatra le olo pour za mivolagna aminaka anao kazahavy agny. Anao kazahavy agny fa raha ataonao io fa tsara volagnin-dreo. Fotiny karaha entraîneur volanko. Anao koa misoma sur le terrain, anao koa joueur misoma sur le terrain. Tsy hitanao raha mandalo, tsy hitanao tsara karakory fa viany raha. Par contre anao lavitra ivelany, anao mavita magnaboaka raha jiaby tsy manjary ataon'ny fanjakana. Vita anao magnaboaka ary, anao tsy andeha ijiky fa hitanao fa rano misy voay, anao andeha ijika rano misy voay. Fa stratégie mandeha fo. Zay volanko isaka fokontany. Tokony mihetsika atsika jiaby. Magnano tamtam atsika jiaby. Za tsy nikivolagna iroanareo raha c'est mila force, mila mitovy atsika. Izy koa force miagressé atsika, azafady amin'ny force atsika tsy metsy mamaly. Il faut izy koa force calme amitsika, atsika tsy mila mitora bato, atsika tsy raha tadiavitsika
magnampody jiro, magnampody rano. Azonareo zegny. Donc sambola amin'ny quartier nazy magnano tam-tam. Sambola amin'ny quartier nazy. Zavanareo rony efa fetsy. Aia siteny? Namako siteny, za miaraka amin'ny siteny, za pour siteny, fa izy noso à Maurice. Possible. Nisy raha nivonjeny maiky agny tsy atsika fa tokony magnano communication koa izy. Aia Ravatomanga. Aia Anjirajoel. Endreo fa oretsy mare raha ty, reo fa miala bala. Zay mivolaniko aminareo maramila, anareo force. Tanareo olo embesanareo io. Peut-être d'ici 24 heures, d'ici 48 heures, reo fa tsy eo. Anareo ndraiky force jusqu'à pendant 30 ans, voire 20 ans. Azonareo zegny. Donc reo tsy mijery anareo. Donc choisissez votre camp. Miaraka amin'ny vahoaka anareo, soit miaraka amin'ny ireo fitondragna mafia aby io. Kazadigna anareo, ireo koa milefa, anareo mipetraka io. Ary zavanareo aéroport jiaby fa tsy maintsy ho lefa ireo io. Tsy maintsy ho lefa. Ireo fa mivory, les forces mivory, fa mialamboetry, tiendreo raha ataondreo. Zay volaniko, la peur a changé de camp. La peur doit changer de camp. Tioreo nahery. Nianatsika mila mahery. Azonareo, kaza mivolagna zay tsy agnano, zay tsy agnano, zay mavozo. Non, s'il vous plaît, c'est l'heure volaniko aminareo zay, yo lera. Ary anareo volaniko député jiaby, izy koa mbola tianareo marigny vahoaka anareo, mitrangana anareo. Zay volaniko bora réglage, anao nivolagna tsy miaraka amindreo. Aboise fa anao tsy miaraka amindreo, anao marikitry vahoaka, andesa vahoaka anao le 25 septembre. Andesa vahoaka anao. Zany mamala anao fo. Anao volagna, eko anao volagna za mivolagna ha, anao mamadika. Oui, za mivolagna aminao mamadika bora réglage. Tant que tsy hitako masoko. Za mahita anao miaraka amin'ny Jocelyne ary, za mahita anao miaraka amin'ny ireo fitondragna io, pour moi anao mamadiky. Ary ty mivolagna fa izy koa tsara, ino raha tsara nataon'ny fitondragna bora réglage, volagna aminaka boka. Nataonao miaraka amindreo, ino raha tsara nataon'ny fitondragna depuis kanao io. Bilan ny fitondragna amezanareo za, azafady aminareo. Zay mahita zo tsara amezanareo za bilan ny fitondragna. Bilan n'Anjirajoel. Tsisy. Donc, je suis pas encore d'accord avec toi bora réglage. Raha marigny volagninao indraiky, appel d'offre regny, zegny raha fanitadiavin'ny maire depuis le début. Ataova appel d'offre, resaka fagnamboaragna terrain Andrakaka. Raha zegny fa agnatin'ny programme monsieur le maire Jean-Luc Javoly-Jara. Anareo zay, niana anareo mivolagna, fa hitanareo mantsimantsiny baka raha io. Niana anao nasaky mivolagna fa hitanao fa 25 septembre io, tsy maintsy hetsika olo. Donc, rangatako aminao bora réglage. Ka ianao vahoaka, mandeha soit amin'ny 13 mai, anao mitondra équipenao, magnano resaka le 25 septembre. Karaha ataondreo député i Gaskara pour Tananarivo. Izy mivolagna pour Tananarivo, izy tsy mijery nitsika agny. Samboly baka miadizona azy volaniko. Zegny amizay volaniko aminareo, État fédéral c'est la meilleure solution pour Madagascar. Naboakany Gaskara zio baka. Reo tsy mivolagna, hitanareo fa État fédéral c'est la meilleure solution ampandroso Madagascar. Les restes c'est que de pipeaux. Andeha pidirinareo yo Ravalomanina. Andeha pidirinareo yo Yery. Andeha pidirinareo les dinosaures de la politique. Mbola hiady plus que igny fôtiny raha andeha ataondreo. Anao nagnano zakaraha ty, anao koa pipeko ato. Magnano vengeance fo raha ataondreo. Non, amezanareo maramila zo. Amboariny maramila transition. Amboariny comment liste électorale mila amboariny tsara, éducation mila amboariny tsara. Io amizay ambilanareo zay hitandatsika misy programme. Fa tsy olo iragna club 48 aloha anao mitandatsika. Je suis pas d'accord. Voilà, je suis pas d'accord. Non, justement, baka za mitady bora réglage izy marikitry vahoaka zegny.
Allô no marikitry vahoaka le 25 septembre yo izy koa no milaritra mahita miaraka amin'ny vahoaka bora réglage yo dosiko volagna anaka za volagna bora réglage tsy miaraka amin'ny fitondragna ty marigny fa izy koa mbola tsendriky mbola anao yo raha nataonao tafara tagny tsy adignanay baka zay bora réglage tsy possible zay volagnanao fa niananao possible hitanao fa mangorohoro resaka le 25 septembre io anareo masaky mivolagna non je suis pas d'accord aboanareo za fa nareo tsy miaraka mare nareo tsy miaraka mare na ino rô zio milefa comme par hasard hitany misy rô donc anareo député jiaby izy koa mbola tsy miaraka fanjakana ty allô le 25 yo en plus c'est l'heure c'est le moment ou jamais anareo jeune anareo élite anareo piantra Madagascar vous appartient azonareo zegny anareo élite de demain anareo mavita manoratra histoire de Madagascar zio tantaran'ny Madagascar soratinareo à partir du 25 septembre tsisy olo mipody afara tsisy olo mipody afara azonareo zegny donc écrivez votre histoire tsy histoire mandeha minakaty c'est votre histoire anareo kadikadainao atsika vokaty fo aboanareo fa tsy katy fo mampadala atsika zegny fa atsika ty misy olo misy jery voleza magnika anareo bado non mitsangana anareo jiaby io anareo jiaby association ny vehivavy association tiako azovy c'est le moment ou jamais mitsangana anareo jiaby police gendarme zanaka police zanaka gendarme zany mitsangana anareo azonareo zegny anareo koa hitsangana tsisy olo andeha hiatake le vahoaka fotiny eny babanareo maramila bio soit gendarme bio fa anareo agnatin'ny cortège io karaha zegny koa gendarme ary anareo vadiny force mandiana koa anareo aboanareo fa anareo tia vahoaka fa tsy tia resaka fitondragna io. Donc c'est le moment ou jamais vlanko aminareo fa lera zio lera vous voulez écrire l'histoire de Madagascar écrivez l'histoire de Madagascar tsisy olo mijery atsika vlanko aminareo zegny zavanareo zegny vlanko misy olo nivolagna taminaka Palestine azafady tsy marary fo naka mahita Palestine fa ninaka mbola marary plus mahita Madagascar azovy mihetsiky azovy international mihetsiky ro pays Maghreb aby mihetsiky ro tsisy araiky mihetsiky raha mandala Madagascar non donc olo tsika nazy fo verijery ninaka d'abord Madagascar yo possible agny za ty olo fa nagnano boka za fa nagnano niany ty andeha mpivolagnin-dreo amin'ny ONU président de la République profitenareo mikorontagna anareo Madagascar ao fa hitany ONU izy mikoragna izy koa hitany maresaka raha io volagna avoa baraka izy amin'ny ONU ao zay stratégie anareo journaliste aboanareo raha jiaby zegny oui naka koa ny za fa à fond oui exactement il faut commencer à écrire notre histoire zeny vlanko atsika adingatsika tantaratsika boka adingatsika tantaratsika io atsika jiaby miaraka io tsisy Tananarivo zeny vlanko amin'ny Gaskara anareo koa mivolagna vlanko voleza mivolagna Tananarivo délestage ny Madagascar era ny tontolo zao ny Madagascar délestage fa tsy n'olona araiky niany ty anareo ministre ahery lalatiana magnasany mikapokapoky niany nagnino eh oui c'est notre combat ça c'est notre combat écrivez votre histoire zay ty fa matoe fa andeha en enfer miaraka amindreo agny boka azonareo zegny au moins alohany zay andeha agny agnano raha matsaratsara ely tsao fo volagnin'izanahary anareo iny navita raha tsara ela avety anareo boka azonareo zegny donc eko maro raha ratsy nataoko tamin'ny hasanaka mais za volagna aminareo fo c'est le moment ou jamais à condition que olo jiaby mitsangana ça prend 24 heures vlanko aminareo zegny izy koa olo jiaby mitsangana en 24 heures vous pouvez jouer votre avenir en 24 heures za fa mivolagna aminareo zegny izy koa mandeha tsara stratégie nareo tsara anareo sambava lavaninareo vileza potien'olo anareo tuliara base tuliara
voulait anaro tsy magneky zegny QMM Fort Dauphin raha jiaby zegny misy amitsika Ambilobe resaka cacao Nosibe tourisme anaro olo jiaby volaniko aminaro zegny tokony mitsangana amizegny tokony mitsangana andehananaro groupe mandeha amy tragnony député zay tsy miaraka aminaro mandeha amy tragnony maire zay contre anaro misy groupe à chaque fois mandeha amy la préfecture mandeha amy gouverneur isaka quartier magnamia admettons 10 personnes olo maherihery andraby igny tu vois anao miaraka amin'izao ty aie direction anao directionnay aty amy gouverneur aty koa io fo volaniko aminareo zegny zavanareo fa tsy voatana amy maramila raha jiaby zay tsy voatana ny force raha jiaby zay tsy maintsy mandoaly koa force miaraka aminareo amizay io tsisy olo raha potipotiegna ary tsy mila mamoboko gouverneur zay tsy mila mamoboko mila tandjegny volagnandreo anao koa tsy agnano volagninareo aminazy aleva 4x4 nao direction Tananarivo anao koa tsy agnano ataonareo karaha zegny io tsy mila zegny volaniko io tsy mila mamakimaky raha c'est simple volaniko zegny fokota Lazare magnamia 10 personnes allo directionareo Tanambosengo magnamia 10 personnes misy raha zegny allo nareo micharge amy la mairie ary tsisy olo mahazo miasa piasan'ny la mairie tsy mahazo miasa piasan'ny tribunal tsy mahazo miasa piasan'ny préfecture tsy mahazo miasa tsisy olo mahazo miasa le 25 septembre io azonareo zegny en France zany mangataka zay vognony le 25 septembre eto à la Réunion za pare volaniko zay à condition koa tsika mila magnano jiaby à condition zay vognony MP volaniko aminareo zegny atsika mandamigny raha zegny MP atsika mandamigny atsika boka sarotra atao atsika gasy volaniko aminareo zegny izy koa tsisy pique-nique andeha agnano kawitry tsisy olo azonao zay miasa zay ty koa miasa azalahy ne serait-ce que 1 heure de temps voire 2 heures de temps hitan'olo za mikaiky réunion première admettons atsika hitan'olo izy koa nareo mavozo afodinareo soranareo izy zegny tsy vitatsika zara magnampy namatsika io tsy vitako zaza raiky volaniko zegny za tsy andery devant la préfecture soit devant le consulat de Madagascar zaza raiky anareo koa vognony atsika koa fa une dizaine karaha io atsika fa pare edy fa loso edy zay volaniko tant qu'il y a pas quelqu'un qui a bougé tsisy olo hetsika zay volaniko tsisy lohany anareo jiaby lohany anareo jiaby io lohany Diego Seres zay miambigny anao bora réglage vavanao baka nataonao zay le resaka délestage tamin'ny NLEC tary ataova amizay koa aboaly vahoaka fa anao marikitry vahoaka bora réglage anao marikitry vahoaka anao député indépendant zay volagninao alonao mihetsiky miaraka amy vahoaka le 25 septembre ataova communiqué avorinao ireo karaha ataony Gaskara igny karaha ataony Gaskara anareo jiaby to nagnasary indépendant igny nagnasary zay merany miaraka amin'ny azovy bora réglage baka tsisy opposant baka Madagascar j'ai jamais vu dans un pays ou dans une ville tsisy opposant politique reo jiaby pour Madagascar Diogo azovy contre André Rajoelina tsisy donc à vous de bouger. Mettez cet état fédéral en place et écrivez l'histoire. Nagavany soratiko baka. Amare za mavita mvolagna zegny raha nataoko Maintenant à vous d'écrire. Anareo karaha élite zala mpianatra anareo karaha manampahaizana zala. Anareo gendarme, anareo force. Anareo zio tsy mavita bilkely mivolagna bon karaha zegny ataotsika ty. Fa roniana aty position ndreo aty position ndreo aty position ndreo. Tu vois? Donc, anareo tsy mila magnano zegny koa. Tu vois? Tsy mila affrontation directe. Tsy mila affrontation directe. Erreur. Reo koa ndraiky agnano affrontation directe, il faut les encercler. Il faut les encercler. Io agnatin'ny quartier ao fo mavita magnano zegny. Justement, diffuser partout, il faut diffuser cette manifestation. Natoa ro nandeha nagnasary nandeha ino raha nandeha ataon'Andry Rajoelina Andry Rajoelina mangorohoro izy
Tsôvangon Trump fantsofigny resaka avion Boeing nandeha amin'ny l'Iran igny. Mandeha mangasara andeha hikoragna amin'ny Trump izy. Mangasara mivolagna FBI izy. Mangasara mivolagna re. À partir du moment izy koa mivolagna hitanareo zegny amin'ny en direct l'ONU io mila mihetsika atsika. Même tsy miambigny le 25 septembre te. Mila magnano tam-tam atsika tsy mila andro radio hely. Hitany diffusendreo amin'ny média jiaby. Hitany menitra izy. Tsy maintsy menitra izy. Union africain tsy maintsy mahita raha tsy manjara ataon'andro radio hely. Yo menitra koa rô resaka nivolagna anao président Sadak. Justement baka même partager live tsy sakinareo. Anareo de zay ne volanko mavozo zegny baka rô. Zay tsy mahavita mipartage. Zay mizaha fo, zay mizaha. Anao mizaha 6000 personnes mizaha live nao. Hay. Izy ty mba 6000 personnes ke. Sur 6000 personnes, tsy maro mipartage. Mavozo zay ty baka mbola andeha ody à Madagascar. Zay tsy mavozo. Zay tsy olombelogno baka. Zay tsy tia tanindrazagna. Zay tsy miady tanindrazagna. Zay ambelanay. Anareo ne tegna complice amizegny. Zay volanko, ne serait-ce que de partager, volanko zay vous avez déjà gagné. Anareo fa miady miaraka aminay zegny. Ne serait-ce que de partager. Les sasany nagnamia, ty 2 € fa miady miaraka aminay edy anareo. Ni partage fa miady miaraka aminay edy. Donc, zay live tsika niany, izy koa misy raha mandalo, partagenareo à fond, partagenareo, diffusenareo, ataovanareo publication sur tous les 25 septembre io, ataonareo erany Madagascar. Diffusenareo, izy koa misy olo, volanko aminareo zay, resaka journaliste, resaka média, misy alifasanareo. Za fa nandefa lettre iny fa nalefako amin'ny secrétaire général. Za miambigny réponse par mail, mais non, même par téléphone. Za miambigny réponse, tsy mora magnano raha, mais tôt ou tard volanko zegny, on va gagner. Fa ela tsika miady io, maro olo mivolagna amin'te, za kivy, za tsy kivy volanko, za tsy kivy. Zavanareo, mialamboetsy rô izy io. Alors atsika koa, allô, il faut que la peur change de camp tout simplement. Il faut que la peur change de camp. Oui. Zankariary. Karatsitako anao. Atsika tsy ami ke. Atsika tsy ami, donc c'est notre affaire ajouté. Bon, c'est pas grave. Anao possible atsika magnano après-midi agny, est-ce que anao tia hagnano live atsika miaraka magnano live. Mais za mivolagna aminareo zegny, azafady aminareo hoe kaza mipody afara eky anareo mamy. Anareo papy, anareo zanaka, anareo jiaby, pense, anareo koa gnano manifestation io, zavanareo tsy eny manjerinareo tsy nazo retraite. Zavanareo zanakanareo tsisy volany goûter igny. Iny sarotry igny. Volagninareo izy koa le 25 ty, le 25 ty, tsy possible eky zanakanareo avoara karaha iny. Tsy possible eky re manjerinareo tsy mazo retraite. Donc, il faut y aller, il faut plus reculer. Rovonany boka avaritra tsy mihetsika, boka atsika fa atsika boka avaritra masaky mihetsika koa. Nosy be, Ambilo be, erany Madagascar, Tuleara, Sambava, Antananarivo, erany Madagascar, mila mihetsika le 25 septembre. Mila mihetsika atsika. Il faut qu'on doit écrire notre histoire, volanko aminareo zegny. On doit écrire notre histoire. Voleza atsika mandeha ivelany, andeha tady asa. Ambilatsika magnamboatra asa tsika anao ro nimaly nivolagna taminaka azo mba hetsika karakory mba fitsaigna azalahy fa mihetsefa eky anareo zio anareo mivolagna zay ty sortant en écure ndeha asa tsisy aminay azalahy profitenareo eky mahazo asa anareo dans peut-être dans 1 mois volako zegny mahazo asa anareo mais à condition la chance. Tu sais, quand tu veux la chance, non, il faut la créer, il faut se battre. Dans ta vie là, c'est tous les jours un homme il a miade. Tous les jours, pourtant ça a retraité, ça miade il faut.
La vie est un combat tous les jours, tous les jours, tous les jours. Fa tsy miambigny andry radio andefa vary fotsy aminareo. Na anareo tsy asiany fotony foeky. Anareo koa nangala varinazy igny, possible varinazy igny nataony tsy hainao aody zegny amizay nareo tavela io. Province 6 quartier jiaby eran'ny Madagasikara vla. Eran'ny Madagasikara. Zaho io fa tsy mbolina province feky. Jusqu'à quartier, jusqu'à quartier. Jusqu'à quartier, Fokontany, mila mietsiky. Mila mietsiky. Karaha io miala amboetsy force jiaby tsy haindreo aisam-borindreo volaniko zay. Tsy haindreo aisam-borindreo. Izy koa nareo zao agnano am'curao fo, reo jiaby avy am'curao. Izy koa nareo andeha gouverneur ary fo, reo jiaby avy gouverneur ary. Par contre, izy koa ataotsika erany tany jiaby Fokontany, zay volaniko aminareo, même Antananarivo agny, volaiza mbotso 13 mai. Non. Erany tany jiaby miboa amin'ny lalabe olo jiaby. Ça sera la ville morte. Anareo madigny Moussard des fois pendant une semaine. Madigny Moussard. Là, pour 24 heures, il faut nareo tsy mihinan-kanigny amizay. Ça va changer toute votre vie. Dans le ça va changer toute votre vie. Ary sasany miambigna amin'ny l'aéroport volaniko zay. Les grosses têtes boka reo fa loso. Fa raha andreo possible olo hafa andeha hitondra raha io. Le grosse tête dia fa loso zay nefa mahazo renseignement fo. Merci anareo force. Tsy magnadigna zay koa magnampetsaka renseignement mandalo koa. Fotony ene nareo koa fa kivy, fa empaka koa nareo. Tu vois? Merci aminareo. Tu vois? Natao za mivolagna zegny misy antony. Tu vois? Merci anareo force. Ene nareo fa melo koa ne. Tu vois? Donc ambara vahoaka le stratégie kaza mitosy vahoaka nareo. Kaza mitosy vahoaka ambilaro sécuriser nareo fo ro. Tsy misy olo mamakimaky raha sécuriser nareo fa kaza magnano affrontation directe zegny fo volaniko aminareo. Par contre, œil pour œil, c'est dent pour dent. Zegny fo volaniko. Œil pour œil, dent pour dent. Zegny za tsy henoko nivolagna raha violence teto. Za mbola vola manifestation pacifique. Ya? Izy koa ndraiky nareo violence. En même temps ambarako reo koa karakory magnano violence. Donc tova nareo raha manjary mietsefa tsika eran'ny Madagasikara. Zegny fo. Izy koa eto à la Réunion mbola misy pare koa alotsika hagnano pique-nique. Izy koa fa zegny raha tadiavinareo invité tsika le anareo DJ aby io le 25 koa atsika tsy mandry koa atsika tsy magnano tsy mandrimandry azonareo zegny aboaka atsika diffuser tsika koa asoutenir tsika reo. Azonareo raha zay vitatsika magnano week-end. Nagnino tsy vitatsika niany? Nagnino tsy vitatsika niany? Magnano nareo Saint-Pierre, magnano nareo le port, magnano eto Saint-Denis. Samy magnano. Fa mila pancarte fo mivolagna fa ça c'est pour soutenir le peuple malgache pour le 25 septembre. Mora koa magnano raha zegny. Nino tsy vitatsika zegny? Izy koa mbola tsy vita le 4 septembre koa tsika vangotsika koa le 4 septembre 4 octobre vangotsika iska izy vita. Io tsy ambelatsika. Voilà, zegny izy. Merci aminareo. Merci, c'est gentil tout ça. Sur un compte seulement anareo fa maro be karaha io. Merci aminareo, merci. Ça veut dire que vous êtes intéressé, ça veut dire que anareo mila changement mare. Fa hita maso fa anareo mila changement. Donc partager, diffuser, et tsika fa anareo mila changement. Eran'ny Madagascar, io tsisy atsika tsisy ethnie zegny eto. Nianty malagasy. Pour les malagasy. On se bat pour les malagasy. Nosibe anareo fa mavozo allo etsefa anareo. Il la banane fa itatsika fa olo tsy azotsika igny. Olo tsy azotsika fa allo iagnintsika izy. Allo modantuagny tany misy izagny antsena. Le temps, on va laver d'abord nos linges sales entre nous. Io nareo mahazo avy. Karaha zegny koa la France. Za tsy contre la France. La France kaza midimidry koa. On lave d'abord nos linges sales. Après, zay mikeka anareo, izy koa zay mila anareo. Fa pour l'instant non. Zay fotony tsisy olo mijery zay baka. Tsisy Sénégal andeha volagna Madagascar mijaly. Tsisy Maroc mandeha volagna Madagascar. Tsisy ka France volagna Madagascar mijaly. Que nagnino za volagninareo fa allo volagnintsika Palestine. Oh, ça va pas ou quoi? Je suis désolé. Ah oui, je suis désolé. Parce que toujours victimisé na baka. Tam Rwanda tsisy olo nitsangana,
tsisy olo nitsangana ny anty Palestine, je suis désolé, mararo, mais il y a une priorité pour moi, tout simplement. Voilà, merci.